Witamy Państwa serdecznie na najbardziej niespotykanej mapie w grze Counter-Strike Go. Ja jestem Mikołaj, zwany powszechnie Niklausem, jest ze mną Miłosz. Cześć Miłosz. Cześć Mikołaj. Jakie masz przewidywania na dzisiejszą rozgrywkę? Wygramy, przegramy? Co się będzie działo? Wygramy oczywiście. Czy dziś w klubie będzie bęk? Dziś w klubie będzie bęk. Nie, bo jak za ładnie zaśpiewasz, to mi prawa autorskie wykryje. I nie będę mógł tego łonego. Także to jest kolejna już część naszej drogi tak zwanej do sukcesu, czyli wyjścia ze srebrnego piekła. Swędzimy kichol, albo na gorzu, albo nie wiem. Albo ten. Sadza, huty pokój. Mamy do czynienia z brzydkimi... Jak mnie swędzi kinol! O, to niemona woda. Mamy do czynienia z brzydkimi awupiarzami na midzie. Takich nie lubimy. Tacy są niedobrzy. BBB. A, proszę, już Mikołaj wparza! To tylko rozgrzewka, nie ma co się podniecać. O ty! Tradycyjnie. Jeszcze 3,5 minuty rozgrzewki. Można się dobrze rozgrzać. Można być naprawdę gorącym i rozgrzanym. Ja już tutaj widzę moją potencjalną ofiarę. Jesteś gorący i rozgrzany? Jeszcze nie do końca, ale za moment będę. O, Santa Maria! A, del Toro, jak ja tu wymiatam. To jest pieronowo niemożebne. Ło, jak joleca, hopy, co ja sam robię? No... 4 na 1 to może banda glacoka, łysego. I bestoż. Aby... Zaś mamy ciekawych ludzi w tym. Ciekawych ludzi. Ale to w przeciwnej drużynie był, nie? Nie w naszej. A! O ty gnida. Zit. No pa, jego trofia. No! Po jakiemu? Bo ten od nas mnie zaatakował nożem. Głupi Leiber. Leiberwurst. Mój cudowny kambancik piękny, kupiony za 40 milionów euro. Takiego to nawet sam Isaac nie mu. On ma lepsze. No i tak. No to jadymy. Staropolską tradycją ja pójdę B z kolegą, który się zadeklarował, że pójdzie na B. A ja pójdę gdzieś indziej. Dobrze. Widzę tu sami eksperci z beretami. No, jak zawsze. Dobrze. Long. Już? No to rotuja. Obficie! O, widzicie? wbili. Widza właśnie. Cisną. O kurwis. Uuu. Aj, niedobrze. Potrzebuję pomocy. I need help on A long. Wszyscy już wiedzą. A, Santa Maria. Tak na marginesie wypada też w przypadku tego filmu powiedzieć, że nasz klan Hanys Gro jest otwarty i dam do niego link w opisie pod filmem. I można dołączać, prawda Miłoszu? Można zasilać szeregi śląskiego manszaftu. Nie ma problemu. Teraz już składka miesięczna 10 zł. Proszę przesyłać zdjęcia legitymacyjne na profilu facebookowym. No nie, jeszcze mnie. Miłosz, jak mówi staropolskie przysłowie, runda przegrana to następna wygrana. Okej. A drugie przysłowie mówi, nie chcieli Żydzi manny, będą jedli gówno. Ale to akurat tak... To taka... Fajnie. dygresja taka. No. Tak słyszałem. Ale dobrze, no. Wszędzie dobrze, tam gdzie nas nie ma. Weszli? Na B. B. Jakieś... Okej, only one.
I no jeden Long. był chyba na B. Jezu, zaś tak opicie. Long. Srogo opicie. Ja faktycznie widzę go pieruna. Się sam zadekował. Aaaa! No ale z tego go nie trafisz. Jak nie trafię? Nie trafił, że poprawić. Ale rozwieram tapka. Super. Super hiper. Policzę nasze szanse. Nie, tutaj nie mam tego łonego. Co on robi? Kalkulator, uwaga, będę liczył. 2 mecze przegrane razy... Ile meczy gramy w ogóle? 30, nie? Razy 30 No, może. meczy to się równa z tego średnia długość przyrodzenia podzielone na 8 równa się... Mamy 56,25% szans. Czyli chodzi na to, że wygramy. Co? Co? Nic nie ma takiego śmiesznego. Padł ci. Zwycięstwo jest nasze. Nie ma jak 2 pierwsze mecze przegrać, żeby dostać takiego, wiesz... Cii. Teraz cicho, chyba wchodzą longiem. Poszły flesze. Kurde. Aha. Ajaj, tam są w piwnicy, idą tam do B. Two go in B. Jach, tym granatem. I tu w prawo będą. Dobrze. Jeszcze z jeden będzie. To chyba twój łazi, ale nie No. dam się użnąć. Dobrze, obitki były. Weź se kałacha. Co on mówił? Że AVP, ale nie zrozumiałem co. Nie tu. Te emocje. Co on ma za broń? On jest shotgunem! To jest wariat. Dobrze. To jest wariat. Ej, ktoś mi tu chce. No ktoś... Głupi jakiś chyba, mu się coś... Co on robi? Dobra, siedźcie, 20 sekund, spokojnie. On chyba z B wali do tunelu. O, włazi. Uważaj. No! Ej, ale wiesz jak to wyglądało, jakbyś w ogóle nie w niego i no za nim. Już, czy ty żeś odpalił jakieś kody? Give ammo? Give all? Ej, 4 w jednej rundzie. Heso i to spoko. Model lodę na... Model loader. Give tank. No dobra. Żarty żartoma. Ale... Cisnę sam z moim rozstojmiłym. Ej, chyba long. Ale na B coś poszły flasze. Dobra. A jakby tak... Ale nie... Wchodzę w longiem. No kurde, nam idzie mnie, ale jak? Specjaliści z YouTube'a zaś powiedzą, no nie strzelałeś w go. Nie mogę takich... Matre de Dios! O! Nie! Ja pierdolę. No! Nie, chuj. Ach, Kurczę, jak nikt nie pilnuje, to... Miłość, to dzieci będą oglądać nieletnie. Przepraszam. Tak, koledzy. O, no jednak. Z twojej broni go zabił. Jesteś winny. Mogłeś jej nie kupować. Nie chcę być winny. Nie chcę. Dobra. Z diglem.
Ty miałeś fajnego digla jakiegoś ponoć. No. Czy żeś mi robił za... A co to za kamo? Jak one się mianuje? No pa! Pilot. Uważać na midzie bardzo trzeba. Bo tam się dzieją okropne rzeczy. Jo, ida flanka robię. Ej, Jerzech Wiktor ze Śląska. Going away from short. Kurwa! Przepraszam, młodzież niepełnoletnia. Taki granat. short wszedł, ale już nie. Jaka lameriada, No, jak nie mnie wiesz. gańba. Short, 4 HP. A miłość, jaki ty jesteś hardcore negotiator. No! Igo! Co? Co on robi? Co on zrobił? On dostał jakiegoś... Jego chyba... nie wiem co mu się stanęło. Ja sobie to tak wyobraziłem, że on strzela i nagle dostaje takiego zawiasu Takiego wylewu krwi do prawej półkuli nagle tak. i wiesz, tak wolno przesuwa myszką i tak. A może naprawdę dostał, a my się śmiejemy? Ale już przestał. No bo już mu odpłynęła ta krew. A. To jest tragedia. Ja wam godam. Co się sam dzieje, to jest czubek house. Aj! Ne! Nie! Ej, Kurde bele, no! Jezus, idą B. Going B. B. Free B. Ja tak to chciał zrobić, a on mnie zaskoczył. Na B będzie dwóch... Jest, widziałeś go? Od bramy, a jeden chyba z okna też. Bogę. Po jakiemu to się stanęło? on zginie zaraz, bo tam jest AWP. Ja już jak patrzę na tego Szybul XD to... Bez obrazu na niego, ale ja już po niku wiem, że on będzie ginął często. Chociaż jest lepszy ode mnie i to sporo, także... Nie wiem co mam powiedzieć. Gańba mi. Dobra, nie wiem, idę A z UMP 5-1, super wynik. A to jest ta strona w sumie... No w sumie nie wiem, czy to któraś strona jest łatwiejsza? Chyba nie. Ja wiem. Ja wparzałem A już. No. Ej, czekamy tu. Dobra, dobra. Lecą. Boja się. Jeden. Mogą... Drugi. Już te bronie, co tam leży. A, Wyskoczę. trzeci AWP. Trzeci. AWP on long. Nie! Jeny, czemu Obity. miłość? No, Czemu? odwróciłem się od flesza, no. No i widzisz, Po Tak, co? Powinienem go na ryj dostać, nie? do buzi go powinieneś chycić i żeby nie blysło. Go powinien Też. wziąć do gęby. No, Silver John, odpal się. Oni będą tutaj stać coś kajś. No! No! Tak! Tak! Nie, no ale tam mi się Jest! wszystkie bronie... Dobrze. I żeby on teraz nie dostał tego. Hopie Lumbago. A to nie ten, to... No Silver ale... Nigdy nie wiadomo. John. MLG. Wow! Fuck around the pussy. Fucking Ryan Pussy? No dobra, jest tak tragiczny w tym meczu, że LL Power Inco... Ej, ja biorę tego kołacha. Albo nie. Już widzę chętnych. I see people desire my AK. Dobra, idę A, bo Dobra, było fajnie. jednego wziąłem. Całkiem spoko, podobało mi się.
Nie pójdą, a... Albo pójdą. Nie pójdą. Short? Ale już sure? Przy Dumbledorze wali AWP. A to jest chyba wabik. Nie, abo. Bo za często wali. Ej, co jest? Co jest, co jest? Chyba weszli gdzieś. Mam jednego... Ej, weszli B. Skąd? Nie A, wiem. w sumie, no... Doesn't Już matter. Już Co, już nie są B? cofnęli się. Cofnęli się. No dobra, no to spoko. AWP jest w Kaj. tunelu, ale bomba jest na B. Chodź na B. No idę, ale pomału, spokojnie. Jest tam, jest. No dobra, Tam spokojnie. właśnie była. Ja! Czemu? W ogóle skąd on się tam wziął? Ci. Lewa. Aha. Uwaga! No! Ech. On ma 1 HP, ten Szymbuś. Serio? Jezu! Why? Because yes. Why was Oh my that? God. Fucking right in the pussy. Kochany UMP, ja chcę wyjść przynajmniej na 3. pozycję, bo ja nie mogę tak się pokazywać potem na mieście. Ludzie idą, padają, o to ten co w CS-a nie umie. Long. A, no dobra, widzę. Haja fes. Short? Jak short? Ja wyszedł na longu tam do garaża. Wlóz tam wieszkaj, do pewnicy, znaczy Nie, do to tam... nie wychodź. No, nie było? Ja, Ej, przyszli już. nie Przyszli, a. Pół HP. 3 on long. Wszyscy na longu. Idzie do ciebie. Aj! Co mam czynić? Tak więc... Może wyjść stąd. Bo nie! I weź se broń i uciekaj stąd. Pa. Słabo. Nie! Ej, jak on go? Tak szybko. Jeszcze nie wyszedł z szoku. Matka to zobaczy, to zaś nie da żyć. Jezu. Ecos 5-7. To smola wszystko. 5 na 9. Tydzień nie wydają. Łomie Zraszuję pierę. Ktoś rzuca niezłe te. Te łodę? What? I am astonished. Co ty żeś miał za broń? A on na mnie wyskoczył z pistołem. Ja nie mo... A wupa jest obita do 40. Po jakiemu on bierze tego... On jest... A widzisz. Dom! Ale blysło, aż mnie zblindowało. No kurwa, skąd ja to wiedziałem? No To jest tanie show po prostu. Jest dalej taki. O, kurwa, O! tańczący z wilkami. o. Dobra, P90, stat, track. Your mother sucks Ja cocks. też tak samo.
I teraz parzymy, nie wiem, belekaj. Ja idę na B. I'm gonna be. Ale... Coś na A blysło. Ale blysło i skisło. Nie wiem, już dostawam do głowy. Mi klupie. Idzie mid. W sensie Michał? Jest za drzwiami na midzie. A ja widzę gęstę Idzie dymy. Jezus, co się dzieje? Co się dzieje? AWP, góra mid. Nad tobą. Boję się. On mnie zabije? O kurwa. Sprawy? What the fuck? What the fuck? That's the mystery. Mistrz. No my już tworzymy w tabeli swoistą klamrę. Nie, ja muszę coś zrobić z tym. Z swoją performancją, bo... To jest performancja na poziomie niga. Nigga, please? Ej, wjebali chyba 4 flesze na long. I uciekli. Czy my już tak nie umiemy grać, czy nam trafiło jakieś rangi? Fest? Long wbił, long. Kurwa Albo mać, patrz, no to się zabiłem w tym momencie. Mimochodem. Czemu? No bo... Żeśmy na AW... Albo nie? AWP już weszli na long, już są na bombsite. Maybe not all is lost. Ej. O! This emotion... Tam jest AWP. Zauważyłem. No i co teraz? Jakaś rota... Ha! Coś, someone, anyone? O. One shot. O. Omelet. Ten ładniejszy. Kamogro. Teraz kamogro. Co by tu za... Jakby takich tam zajebać? Ty pipo! Ej, dobra, idź, ale ostrożnie. Ty... Jest! Zabiłem się. Biegaj między strzałami. Gdzie to jest? Gdzie to... Nie rozbroję No. tego. Nie! That could be so beautiful. Ale nie było. Ale kwik, ale się sztajgłem z ostatniej pozycji na środkową. O, jakie to mogło być ładne. I takie gówno wyszło. Moje serce krwawi. One krwawi moczem. Gównem. O, pojedynek AWP był na A i się skończył tragicznie. Zabiłem jedną. Nie! Dwóch na jednego, banda... Wiadomo, gorola Żyjesz? łysego. Nie żyje. Miłość, skóra węża, no! Konsej. Nie! Bajsnął się. Ojej. No, taki szpil, no. Pierę mnie. Jest! What the? What the f... A ma taki śmieszny akcent. No. What the f... Good question. What That's the the f- question of life. A famas. A, M4. Kabancik gro.
Go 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 go. I nie chodzą w ogóle B. No! Psirunie jasny! Smutne. Zaś z mida mnie udupił z tej AWP obesrany. O! Jest agresja. Short. Co ja robię? Shiftuję dym. Czy ja dostał? Wbił short. Dobra, bo my tu B czyścimy. Pole kutak. I no. No nie! A! Na midzie, a czy idzie B? One is B. Taka dobra komunikacja. One shot. No! O, calculated, łap cyrklowany. Dobrze, jednego macie, no ściście go, proszę. Proszę was! Jo was proszę. No! O! Dziki wunsz! Wunsz rzeczny. No mi już kumbak się szykuje, co? Czy nie bardzo? Jo, w parze No. AP90. Miłosza odcięło, chyba mu wpadło NKWD do chałupy. O! Bardzo chętnie. With pleasure. Jestem. Spoko. B wbija. B? B wbija, bomba B. Bomb B. Idą. Nie, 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 nie! Żyjesz? Nie, nie żyję. Przez to info zajebane. Kurwa mać. Ło, jak mnie perę nagowa, normalnie już się sam zakisza chyba. O! Dobrze, że to pójdzie na YouTube'a. Niech potomni zobaczą, co nie robić w CS-ie. O, dobra. Tak się gra. Good half, my friend. Yes, very good, indeed. Easy peasy, man. Your mother is easy. Oui, oui. O, jak internacjonalnie powiało Europą, kulturą zachodu. O, z tej połowy pójdzie lepiej. Przyrzekam. Tak, dobra. Co, fast B? Very fast? Baszo Very, gipko? very fast. Baszo gipko? Very, very cheap. One fish. Hopy, już się przełączył na... No Jo! weźcie, Ida! Drzwierza! Drzwi! Bam. Jo jest na automat przełączony. Jo zaro wyparza. I'll check dark. No właśnie. One mid, one doors. Uwaga! Łokno! Drzwierza! Ło! Wyszedł tu. Brama! Kurwa! Brama. No brama, no, przepraszam. Tunel. O, ale emocje. Ło. Oj. Mi jest gorko. Mi aż gorko. O. W następnej rundzie kupuję Ejkoga i granatnik do kałacha. A, spoko. Ej, ale czaisz w ogóle takie opcje w CS-ie? Granatnik i kałach. We will make them cry. Wchodzimy. Mocno A. Two B. Mocno A. Nie ma nikogo. Wszyscy na B poszli pewnie. Nie! Na A. Jest! Świetnie, wybitnie, z dołu. One city spawn. Dobra, city spawn, city down. Bez rotował? Czy city spawnie jest dali? Nice. I I got it! don't know. Mi już wyłaża, wygrzebuja się po letku z tego marazmu.
Ale bomby to jo nie biera. Ja wiem. Ale co to? To nie. To jest za wiele. Let's go! Miało być idealnie. 2 HP. Could be ideal, but it's not ideal. Ej, nie ma, pusto. Gipko! No, mi się hepło, przepraszam. Ale ze mnie jest wieprz YouTube'owy. Idą. Jopacza. Jopacza. Okno. Troszkę ich tam zblindowało. Jo, mam wszystko unta kontrol. Tył! Tunel Drzwi! jeden. Tunel! Jezu, Jezu. Okno. Drzwi. Dobra. Lelo. Ostatni wyszedł z tunelu. Hopie! O, massive! Jungle is massive! To pójdzie na tytuł filmu. Jungle is massive. Bujaka, bujaka. Co robimy? Nie wiem. Teraz. Podążamy. Ej, oni Aha. zawsze biegają tam, gdzie nie my. No. To dobrze. Wszędzie dobrze tam, gdzie nas nie ma, jak mówi przysłowie. O, odważnie. O. No. Jest w garażu. Tam po prawej Dobra. stronie. I bombę w nich. No, dobra. Never mind. Geschweige denn, nicht mehr. Zostało 2 panów o podobnych awatarach. Myd? To ja bych poszedł sam tyndy. A wupiasz to jest? One shot. Nie żyje. One city spawn. Nie. Low. To jest AWP. No, a włupiasz. One for low plan. Wow. One shot. AWP na szorcie. No i co, wyczekiwańsko, co? Co nie? Ukryj się. No, dobra. Patrz w dół. Tam? Ja, on tam pa jaki. Jaki miglans. A jakby go tak kurwa zaszył, tak pa. Ah, no. Left plan, idiot. Back. Okay. Nie zdążysz. Nie zdążę? Plan. A gdzie jest On ten już drugi? przebiegł dawno tam. No kurwa! Coś ty zrobił. Ja nie wiedziałem, że tamten zginie. Boże. Myślałem, że widziałeś. Ale zabiłem. Ej, jakim jestem idiotą? No to sorry. Czemu ja nic nie Nie ty jeden! Proszę, idź do przodu. O kurwa. O! Short. I od pleców. I JP pleców. Nej! Co? To wyglądało, jakby go w ogóle ktoś inny zastrzelił. Fita. Ace. Ciesz się, ciesz! Już niedługo. 6 punktów do odrobienia. Dużo, ale nie bardzo dużo. Nie takie mecze się wygrywało. Fita! Wita papa Papa. ik verknief.
Pójdzie wam obity do 20. Powiadasz? Tak. Don't trade, go. Był. Obiłem mu głowę, ale... I czemu ja w ogóle dostałem... Mnie zdałniło, ja myślałem, że to nasz w pewnym momencie. No ale zabiłem, no. Nie ma co tak... Jakieś nigerskie rzeczy się tu zaczynają dziać. So Polskie much. rozpały. No. Russian madness. We shall rule the day. We salute the day. We shall. No, ty się nie umiesz bawić. O! Throwing a flashback. Na midzie flash. W co ty grasz? Ej, Zeusa słyszałem. Znaczy nie, Też że Boga, słyszałem. tylko że... No co ty? No co... Użyliśmy. Nie B? wiem. Na B! Ja też w szoku jestem. One tunnel, one door. Jaki ogar? Ogar to taki... Ej! Co? Co? Jeden jest tu za skrzynkami. Defuse, defuse. Defuse. Szybko, szybko, Mio, szybko, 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 szybko! Za cenę życia! Defuzuję! Zabiłem jednego, dwóch. Ja też jednak... Aaaa! Kurwa. Kurwa, nie wiedziałem, w którego strzelać, bo miałem dwóch pod sobą. Nie mogę wziąć bomby. Pięknie. Auto pizda na koniec. A! Solo Jolo! Solo jolo. Let's go, my friends. Kontrahent. Piździelskie zakończenie meczu. No, mecz przegrany będzie prawdopodobnie, ale przynajmniej się ciekawe rzeczy działy. I'm throwing a flashback. O, AWP. O, panie. Throwing a flashback. A! O, Wet za wet! A! wet za wet. O, jeszcze jeden. Dumbledore! AWP Dumbledore. Smoke. Drugi? Ja pierdzielę. Co drugi? Nie wiem. Taki no go dom. Throwing a flashback. A, czyste. No, dobra. To ja już się nie A, bo wezna, bo mi fajnie szło. No, przynajmniej tak nie przeżnymy tego... Fes a fes. I no trochę fes. Już uśmiech do celownika. Masz opery jak małpa. A. Znaczy w grze. W rzeczywistości w ogóle nie. Chodźcie na B. A, sorry, idę. Flashback. Kamp mamy, Ile? co mamy kampić? A to ty, jojo, by strzelał już. Już by prął docia. Idź. Grenade. Mam go! Thanks, one kill. Full red on. Co? Za tobą Miłosz wraca. Zabiją się czy... One tunnel. Idzie, uwaga. Oba idą chyba. Słyszę. No idą oba, spokojnie. No! Widziałeś to? Good. Przecież wszystko poszło w ciało. Jabłko kandyzowane, mój ulubione kamo! Go fuck yourself, I'm Nova One bitch. O, ale jakie to były ten... Paszą na chuj, suka bliat, idi na chuj. Abia, kurwa mać, kurwa mać, kurwa mać. O,
Jezus, także moi drodzy widzowie, była to niesamowicie trudna, aczkolwiek nie do końca udana, aczkolwiek z trzeciej zajty zaś widowiskowa performancja w wykonaniu moim oraz Miłosza, zwanego powszechnie Spokiem. Także jak to mówią wielcy Jestem tego spoko. YouTube'a, yo, patrzcie na dół w opis filmu, klikajcie w Facebooka, kupujcie koszulki, dawajcie suby, łapki w górę, Wiksa się dzieje. Dziękuję, z Bogiem.